Assalamu alaikum, happy family. M be moo bee kontonna, ali too niŋ ali kontoŋo la, aniŋ ali be waatoo miŋ to, aniŋ ali tara dulaa. Ali baadimmaa le mu, Yaasin Bai Jawara. Doolu kotooma, doolu dokooma, doolu kansiinaa, doolu la musoo, wo le be ali fee jaŋ forumoo kono bii, ka ɲoo so hakkiloo la, ka kacaa doroŋ. Ŋa kuu le je bii, a ye n niyo toora, a ye n niyo sunu. A ye n jaakalindi, a ye n barandi le faŋ. Parce que biriŋ nte bii nte ŋa a je, nte diyaamuta le fo n daa kenseŋo tuta looriŋ. Caali simboo, moolu ka ɲiŋ caali simboolu miŋ saŋ marisewo to saayiŋ. I ye a loŋ caali simbi waafilaalu ka meŋ ke aniŋ caali simbi dedaalaalu. I ka ɲiŋ sniper le taa. Niŋ i ye caali simboo dedaa, i ye a taa, i ye a funfuŋ a la, i ye a bee paaki, i ye a muuraa, i ye a landi. Niŋ i naata i ka wo le waafi. Ɲiŋ sniper meŋ ka ɲipitoo niŋ daboolu faa, i ka wo le ke jee. Ɲiŋ caali simbi waafilaalu marisewo to. Biriŋ Serekunda le wo, biriŋ Costa Road le wo, biriŋ Birikama le wo, biriŋ n si a fo Gambia marisewo bee. Parce que a bee ka ɲewo taa dulaa kiliŋ ne to. Tanjee loŋ, Burufuutu, Saaɲaŋ. Andi i bee ka ɲiŋ ne ke. Because musoo bii biriŋ ŋa a jakandi, a ko n ɲe woto i be caali simbo domoo bula la le ko. A ko n ɲe kantuŋ i ka ɲiŋ ne ke, poisinoo le ke caali simboo kono pour a kana tumboo soto. N ko i poisinoo meŋ ka ke ɲipitoolu niŋ daboolu niŋ fenkoolu to, wo le ka ke caali simboo to. Hadamadiŋ ko taa ka wo domo. He, n ko i ko wo maŋ ke right. Nte wo de ka bo bii la. Nte Yaasin, caali simboo te tabi la n na sinkiroo kono. N te caali simboo tabi la n na restaurant kono. Anduŋ n baadiŋ mu feŋ wo ferendiŋ ti, n be a fo la i bee ye le. Niŋ i baarata a la, wasalaam. Niŋ meŋ maŋ baara a la fanaŋ, wasalaam. Ɲiŋ caali simboo, niŋ i ye a waafi niŋ a too tuta, i ka red sniper, i ka sniper le ke jee. N fele n ka a fo red sniper. I ka ɲiŋ sniper ɲapeti di booroo le ke jee, i ye a funfuŋ jee, i ye faanoo taa, i ye a muuraa, i ye a landi. Janniŋ saama feŋ buka ke a la, tumbu buka a muta, feŋ buka a muta. Niŋ i naata i ye a fintindi somandaa, i ye a waafi moolu ma, moolu ye a domo. Tanjee fanaŋ ɲiŋ mennu ka caali simbi janoo ke, niŋ i ye a jani fo i pareeta, i ka ɲiŋ sniper le ke a kaŋ. I ye a funfuŋ a kaŋ fo a ye sinaŋ, i ye a muuraa, i ka a taa i ka a waafi moolu ma. Feŋo miŋ ye a loŋ ko a ka ɲiŋ daafeŋo faa. Niŋ i ye wo dii hadamadiŋo la, niŋ a dajaleta a kunoo kono, wo maŋ naa kuuraŋ mantoora baa naati a ye. Yaa, mantoora baa le naati la a ye. Janniŋ wo duŋ, ali ŋa a kata ŋa ɲee kitiŋo saŋ, n ka a fajindi, n ka a yokoti, n ka a ke n na duuraŋolu kono. Bari caali simboo, wo maŋ nte kuŋo muta, anduŋ ŋa a je le, i be a ke kaŋ, anduŋ i ko Gambia mari dulaa bee le ka a ke. So janniŋ wo, ŋa a avoid. Ali a baraka.